Polis itano di Mampang junto con di ila barangay chairman ya pwede kuhin na akto con el tres mga jovencito taman pat session alina Arquisa Drive barangay de Mampang ayer tarde. Ya kundusi para na Police Station 6 Alina Tetuan, con estos tres mga estudyante kanda Rex Garcia y Alimbulio, 18 años, Jim Sally Jalil y De La Rosa, 19 años, y si John Lane Bidad y Candido, 18 años todo residente de Talon-Talon. Kanila pwede aresta aquí na adentro portion del abandonado bodega mga alas 5:30 del tarde. Ya kumpiska kanila mga parapernalia, como mga aluminum foil, mga plastic paquete tiene rastro de sospechoso shabu y otro pa. Con el mga estudyante pone bajo na investigasyon, Italia ara na kustudiya del pulis. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.